It's story time. Ndithanda ukutya. Igama lam nguJoni. Ndithanda ukutya. Ndiyakuthanda ukutya. Ndithanda ukutya. Kodwa ndisela amanzi rhoqo. Wonke umntu uyawafuna amanzi. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.